atu chana chun Stephen Nikiau ni atialmi lainun phung cha ok chung in kan rak chimnak chan aselai lakfa lenfa tlangwal pakhat ni asilo a nupi ngai chia pa ni in lak ngak nu sin a fa a hrin I anu kha a thit du lo a chun thit lo in kho asekau ma he an hrin mi fa kha pa asi I anu pitak he fa pa an ngai lo a chun ma fa pa kha atlan kho tlan kan ti mi chu arsatha le phun tho man kha shimdu mi asi nute asi zong a chubantuk thiam thiam in atlan lai I ama fa a chia kho thiam ma len fa I hrin mi fa chu atlan lo a chun api le apu fa a achang ko lai chu cha a lai ngak nu a chu za chang mi chu fimte in nun le khosak an izuam a thi nga lo mi pa kha fimte in rial an rak izuam ton zaicha kan ti a chun nu chu pa tang I rak chia mi an si cha a hibantuk chan an ton zong a ngai chia le ha chang rial in an nun an man ton hileng a hibantuk in lakfa a hring mi chu ta le pa ni si se khopi le mi ni si se naw tat le zom tai in an zau chuk ton na wa tha an tong khau ti lo kir le mak kir ti mi hi nu ni awa kha aphun phun ruang a hi pa he chun kan nun chung ruak phim in khuwa kan sa khau lai lo tia a ru chiam mam nu a ata le apa afu than na kha sim awa hi zu adin lang mang ruang a si se rian tuan le khai tin atuak tan lo mi pa asi a si se awa ni avet lang mang ruang a si se akir ta kho kau hibantuk in nu ni aro chiam mam nu a akir asi a chun man velte kha an khir di lai asina in hibantuk in man an khir tak a palefa an karlak a an a chun chodang velte chu akir lai na in phun tho chu akir lai lo hibantuk thiam thiam in kan lai nun phung a hin kir lamak hi foite in aruat mi na cha a chun a foi kauna in harpi in aruat mi cha a chun thil har ngai asekau chu cha a awani an in chung tang an khosak a phun phun arua I alung atlin kho lo ruang a si se anupi ni awa chung in pa adu a si se akut azau I thil a fir ruang a achim langmang I adu lo a chun si se an thinlung an iton kho ti lo a chun amak kho kau pani kan mak tia bia ka khat in tlam atling khau mi asekau hibantuk chan a nu cha a ngai vo an ngai ve mi chu sualpal nak ngan pi an ngai lo na in awani sikvel zudin sa ai namne in nupi chung a lungtling lo in khosa I a a chun rai rin pek chan a ata le apa in a athin rol nak a khwa atli kaulai hibantuk in khwa atliak tek a achung khat rual chan chingla man chawvial te an itong lai I ma kong he pe tlai in lung iton nak an ngai lai chutik a an fanu ni sual nak angai tung lo a chun man an hren kaulai awa u naw zong ni an nupi chu awa chung a sual nak angai tung lo na in hibantuk in khwa atliak a chun an ko au ve lai natlak nak in an ko au kho a chun awa in a an tin pi kho kau adu a chun awa ni sa hring thi arak lot kho kau zaidang situng lo namne in vel vuak ruang ti bantuk din ai I tuan tin lo I ti bantuk ruang a asikau I azia a thit hlai lo ruang a khwa atliak a chun anul apa ni awa kha rak ko au nak ni thla an tuk lai an ni tuk tiang a awa ni a hruai hlam lo a chun anul apa ni an mui khum lai mui khum ti mi chu awa ni amak cha a ni hin thok in ngak nu ase chang ti nak cha a thong that nak asi e adu a chun wadang angai khau than chang te thorni phundang thil an ngai mi chu pani anupi kha amak a chun man aman mi velte asung di leng a an nu pa an tuan an kol hold mi thil reveal te zong kha apek chi di long a amak kho nu ni awa kha kir tak adu a chun awa ni aman mi chowa velte akhir nu long a akir khau hibantuk phung an ngai ruang a an ithi tum leo a upani zapi thaite in mi zapi mai a cholewa an iman mi kha an chim an that na mak atlam tlin nak lai mi ni nupi kan thit tek a fakpi in kan irua nu a nupi kan thit bantuk in nu zong ni fakpi in kho an ro nu a an kan wat ve hibantuk in mak chan a hung phat lai tek zong a khurwa chek chek nu long a mak asive chulo a chun nu lapa iton nak hi ngak chia in talent len thil ham bantuk asenga hibantuk in nupi he then cheu ding in chan a hung chua tek a mak tlam tlin nak chu phun ni a apakhat nak chu anupi ni fatin akut tlai atu ha le asai kha awani apek I
kan mak ati a chun atling mi mak nak ase apani nak chu mak ti mi bia achim lai zan lai a zan ria kha bu la sa an tua chu tian bu anti lo in an tlung e zan ria kha khimte in an ai nu a asai le akut tlai tu hui apek e kan mak ti achim a chun mak atlam tling ko kirle mak nak kong hepe tlai in het ni arak tiel ning a hiti hin a fiantar pa ni anut ruang a ithen asia chun pa chu man asung di lai puman mat le arsa atha ri lo a chun athat ti lai lo chauza ni lai ram an pen hlan a chun pa ni wangai chia mi nu pi kha atlai shem aswal pi a chun aswal pi tu pa kha nu i ata la pa le ni an non men ko lai wangai chia nu ni awa chung en pa adu a chun aman chia chovial te kha arul di leng a awani anupi kha anar le ana kho na kau en ale arul men ko lai awani shri le shreng sau pi a in thong athak a chun anupi akir khau ko asilo le wadang angai khau man kong i chai in akir khau ko awa asilo a anupi ni thing hui ma a in ruang a an ethen a chun man akir ti lai lo i man ba zong an pe ti lai lo pa ni hiban tuk ma in ruang a anupi ni akal tak a chun man akir lai lo anupi ni awa sin a umdu ti lo i chimrel ok athat ti lo a chun man an khir lai i akir ko lai anupi ni zu arit liao a pa adu i awani angai thiam kho ko a chun then lo in an khau than ko chuban tuk chan a awani angai thiam kho a chun anupi chung le ni anupi i aswal nak le ning za nak thiat nak cha a sa an tha lai i asa chu khuami vialte thong thai nak a tlang an jam lai kan lai phung a wangai chia nu ni athite in pa idu kho aselo athite in pa adu ziar i chimlo in a a chun wale thi nak asi chu cha a wangai chia nu ni pa adu sual asi a chun aswal la changka in awa kha i pi ti lo in ata le apa in afuk lai i achum na lai wale ni paswal kuai ruang a ngai thiam hi a lo ti tlok asi zai cha tia thi nak chan toy nak asi ruang a asi e hau mat ni chan toy chu an du chiao lo het ni atiel mi ni hin man thak ban tok in atang lai a avun fian na sang te chung that chin ni an nu amak i midang athit thar mi chu amak than i masa an nu chia kha athit than chu cha a man pi tlok in mai thlam a sepi aman than na sang te chung lian mau ni anupi chu avel i anupi chu ata tialing in a khuwa atli a autek a ata tialing chu mai thlam cha a sepi aman lian mau ni chun asik thuat than hoi i khuwa atli than an aulen na in anupi chu akal du ti lo na in ata ni chun a fial tuk cha a awa in chu atin than lian mau ni chun mai thlam aliam than i tialing ni chun cho tum in sa hring thi alun ve sangte pa oi ni anupi chu atu le atu avel lang mang i ata pa ni an nu a man tlaw an hau ata pa in aphan hlan a pa oi ni man pi he a tluk mi aman na i an tha khenglot chung phun tluang ni sang pi no ngel chu athit i ngol ngal lo in anupi chu avel lang mang chu cha a achung le sin a azam tak achung le ni man tlaw le adang man atang mi velte kham man an hau i kum khat ni an tuk an ni tuk atlin tik a awani ahlam hlei lo cha a anu la apa ni mui khum asi lo a thlau an tim boy le tlang mai i be chai nak an in tik a boy tlang ni hiban tuk chu tharuk long ni tuk phung asi tia an cha tluang ni chun an ni tuk aluan cha a mak a achang chu cha a anu la apa ni an fanu chu an thlau dongwa khuwa mi koi mun ni sangte fanu rette athit i kum nga chong khuwa an sa ti ma khuwa an sak chunga chun man vialte chu an tlin di an i tlom pal a an pa chu anu ai a bol san lang mang ko na en atha khau hlai ti lo i anut nu kum nga a chun anupi chu mak a atla a cho chu asung di ko lungnam pa ni na bul ni long athit ni long chu zu arit liau a pa ni an sual pi ai awani angai thiam cha a ata apa ni mai tlam a sia an tha awa a u naw ni sia levok in an rak mui khum a chauza an kai hlan a khobe ram khar ni anupi tok yang chu achung in pa adu cha a anak kho akau